Viewers khan, Global Window aji yate New High Court Complex la bahar te ahi kena ase. Aji yate High Court Bar Association of Kohima khan pra ekta tree plantation drive program ekta khata ekta lobole ase. To ahibi itu program la opor te sabo, aru itu program te hoishe koile special guest tu ase Dr. Neiphiu Rio, the Chief Minister of Nagaland. To tai khan yate ami khan sob pra dikhibo pai ase ki itia bi yate nutun High Court Complex to itia bi bana khotom hua nai, hoile bi itu la opor te than pra complex la in and around surroundings khan te than beautification kuri kena trees khan plant kuri la ase koishe. To ahibi itu program khata ekta loa la opor te formal session la opor te details pra olop sai lobo. As we all know that the High Court is a very important public institution, and it is the duty of each and every one of us to develop and take care of this institution. Keeping that in mind, the High Court Bar Association in 2023 has organized a tree plantation program. The trees which has been planted, you can see in the front, and then so many trees in and around the High Court. But since the High Court is under construction, lot of trees have been destroyed in the process of development. And in front of the main High Court building, there was a massive landslide. So many trees have been washed away by the landslide. And we thought it appropriate to organize another tree plantation this year, since all the constructions and the judges' bungalows, all the buildings are nearing completion. So it will be appropriate to plant the trees and by organizing one tree plantation program, so that by the time we shift to this High Court, the trees and the flowers that will grow, it takes time for the trees and the flowers to grow. So it was felt appropriate to do the plantation drive at the earliest. So with that objective, the High Court Bar Association has organized this program. In fact, we wanted to do it little earlier, but then due to so many preoccupation, we could organize only today. The trees which has been procured are from Assam, that is from Lanka. We have procured Australian pine, London pine, round pine, blue pine, Tumminia, which are beautiful trees. And along with that, we thought it appropriate to plant some fruit-bearing trees like apple, which is suited for the cold climatic condition, and avocado. And for the ornamental flowers, we have procured only bougainvillea for the time being. As the building completes, we will organize more plantations so that we can plant more ornamental trees and flowers to beautify this beautiful and majestic building. It's certainly a great privilege to stand here before you to be participating in this tree plantation program organized by the Bar Association of Nagaland, where all the legal luminaries representing the different branches who are engaged in dispensing with the justice systems are also present here, led by the Justice Kakeeto Sema and all the officials here. Well, we are really honored with the presence of our most honorable Chief Minister because of his very, very busy person, heavily engaged in a lot of responsibilities, but he could find time to be present in our midst here. It's really an honor. This is also a tremendous indication that he is really concerned about the promotions and establishment of the legal kind of ethos and legal disciplines in the Naga societies. I know he is very concerned about completing this High Court and very single-mindedly shouldering the responsibility of completing this building. Unfortunately, Government of India is not coming forward with direct funding to complete this process soon. And because of that, because of his personal effort, it has been delayed, no doubt, but at the same time, the High Court, the iconic building is coming through very soon. I'm very sure about that. He will be able to explain to you most probably on this issue. Now, I understand that legal people, they are also very concerned about completion of this building and start functioning. But at the same time, I think Honorable Chief Minister is more concerned about completing this faster than what, in fact, what you think. The department is very much recently, especially now, he's been rather encouraging, and the departmental officers and also the government to indulge in the establishment of the legal ethos and the role of law as a supreme sort of a area which will discipline the Nagas in bringing about the social harmonies. It is a pleasure to be a part of this tree plantation program organized by the High Court Bar Association Kohima. The act of planting a tree may seem small, but it carries profound meaning. In planting trees, we are thinking beyond ourselves. We are building for the posterity, for generations yet to come. 100 years from now, none of us may be here, but the trees we plant today and the institutions we build will continue to stand. They will speak of our vision, our responsibility, and our desire to leave behind a better tomorrow for our children. This is the spirit in which we must continue our work, not just for the present, but for the legacy we leave behind. I also take this opportunity to express my sincere appreciation to the Honorable Chief Minister, Dr. Neiphiu Rio, and Honorable Advisor, Shri T.N. Manan, for their steadfast support to the judiciary. Under the dynamic leadership and personal commitment of the Honorable Chief Minister, the state government has, in just over the past 2 years, sanctioned more than rupees 150 crores for the construction of the new High Court building. This significant investment is a reflection of the government's continued commitment to strengthening the justice delivery system in our state, and we are truly thankful for their cooperation. We also gratefully acknowledge the remarkable support extended by the state government under the able leadership of our Honorable Chief Minister, Dr. Neiphiu Rio, during the recently concluded State Mega Legal Services Camp. It was a resounding success made possible through the vision and unwavering commitment. I'm happy to be a part of this social work, taking up plantation in this new High Court site, involving many legal brains, including the judges, prosecutors, members of the bar associations, and I would like to congratulate them, all those who are involved in this noble venture. I believe we have done earlier also. We have seen some trees already grown. We appreciate that. And today also, we have gone even to other states collecting choices of nice and good trees, decorative trees. So I feel that this new site of High Court building will look more grand. You are immersed in legal matters on a daily basis. And the present program will help relax your mind in days to come. And planting of trees by such high judicial officers will also, you will be feeling a part and parcel of this location. And I feel very strongly that this also will encourage other departments or even organizations to take up plantations. Etu amar khan sob jani ase, High Court to important organ ekta. To High Court building iman bhal banai kene ene rakhi dile bhal nai. Aru etu develop kuribole to amar khan sob duty buli bhabe. Etu para High Court Bar Association para, who are also stakeholders, to tree plantation ekta thakile bhal hobo. Eneka decision loi kene 2023 te first to plantation drive ekta organize korise. Etu bi bhal para jaise, bishi ghas etia bi ase. Aru etu para bishi sabole sundor hoi ase. Hoile bi development tu etia bishi jai ase, construction jai ase, landslide para bi bishi ghas tu girai dise. Etu para etu laga jaga te bi aru plantation tu koribo. Etu hi nohoi kene etu construction time te ki ki bhangise etu khan sob aru replace kurile bhal hobo buli bujise. Secondly, construction tu etia sob prothom phale ahi ase. Judges bungalow, main building aru dusra ki ki construction ase etu bi khotom hoi ase. Etu para etu khotom hua time te tu hoile ghas khan, phul khan, decorative plants, ornamental plants etu khan lagai thakile etia uthi thakibo. To eneka hoile ketia shape kuribo, etu time te to ekdam sabole bi sundor hobo, aru compound sob to beautify hoi kene bhal para sabole sundor hobo. Etu amar khan state pora karne advantage ase. Etu bhabana kori kene tree plantation tu organize korise. Second question, etu ghas ki lagaise, ki ki kot para anise, etu hua tu, etu bi relevant question ase. Ghas khan tu eight nine varieties ase. Australian pine, London pine, blue pine, round pine, Tasmania, aru fruit bearing trees khan bi thanda jaga te bhal hua, ghas bi thanda jaga te bhal hua khan ase etu. To avocado khan, pears, naspati, etu khan bi anise. Aru phol khan tu amar khan thik pura nasaile bia hoi jai. Etu para bougainvillea tu ene ek hapta, dui hapta pani nidile bi tai nijor bi namori kene thake. Etu para phol khan tu bougainvillea hi anise. Dusra tu sob ghas khan alag alag tu phol khan hoile bi etu Lanka, Assam para anise. To etia keneka lagabo, ki ki hobo, spacing hobo la, keneka hobo lage spacing, aru ki ghas kot jaga te lagibo, etu khan sob instruction tu etu dise. Sir, Chief Minister para bi taila speech time te koise ki etia tak te etu notun complex High Court bana la te around 200 crores plus jaise koise. Aru to complete it 300 crore more lagibo ena koise na. So we also understand that the members of the High Court Bar Association apni khan bi anticipate kuri thakibo etu notun complex te shift kuri apni khan bi etu completion laga ni etu la opor te olop koi dibo na nai. Etu etia tak state government bi para tak tai khan bi ki pare etu kuri ase. Kile mane central fund to eku dia nai. Etu para state budget pura with limited resources tai khan bi etu ketia joldi khotom hobo etu bhabi ase. Aru amar khan bi bhabi ase, iman dangor building, iman bhal building bonai kene amar khan occupy kura nai hole aru wear and tear ahi jabo, bia hoi jabo, maintenance bi lakh laga nohoi kene crore laga he maintenance to jabo. Etu para para tak ene motamuti ekta khotom hoise hoile joldi ahi kene occupy kurile amar khan sabo. Poila bi etu manu nathaka karne saman khan bishi chor kurise. Kunba saman tu police yate duty rakha khan police khan para he chor kurise. Etu para etu khan transfer kurise. Etu saman khan bi bishi harabo, bia bi hobo. Etu para para tak joldi ahibole state government para bi mon di ase. Aru aji bi moi koise program te state government para expedite koribi. Yate para tak joldi ahi kene occupy korile bhal hobo bole state government ke bi request korise. Aru amar khan bi para level te kot kot jaga hoile bi sob te keneka etu joldi complete hoi kene etu separate building te hi aha nohoi kene separate High Court State of Nagaland karne keneka joldi pabo etu Delhi tak jai kene Union Minister sob Chief Justice of India etu khan bi log kuri ase ami. To eneka kuri ahise. Para tak state government para bi etu laga kam kuri ase. Bar Association bi as an NGO, etu as a pressure group, amar khan bi para tak etu government ke bi pressure di ase. Central government ke bi tak likha bi likhise aru log bi kori kene tai khan ke bi kotha korise. Acha, sir, one last question. Ini etia tak te yate central para funds pa nai bishi na etu notun complex banabole. So what was the reason for not giving funds? Etu to state functionary para, state government para he bhal para janibo. Okay. Ami para tak involve kori kene etu karne bisara time te etu karne etu tu nite bole eku reason tu jana nai. Kintu Honorable Chief Minister para tai laga speech koa time te Tripura, Manipur etu laga example koise. Manipur tu kile complete hoise hoile new capital complex laga budget te High Court laga bi hali dise. Etu para central fund new capital complex karne ki ahise, etu chole kene High Court tu bi bonaise. Kintu amar khan tu etu hala nai. Etu para High Court tu separate ekta hua para etu amar khan etu laga fund bi pa nai. Hoile bi ki chaise chaise, piche laga eta kotha korile meaning nai. Keneka agi jabo etu he bhabana rakhibo lage. To etia etu sal Law Minister, Union Law Minister aha time te tai ke bi koise, etu etia tak fund pa nai, to apuni level te bi central fund debole ichha rakhibi, aru apuni pura bi etu morom koribi bole to Union Law Minister ke bi koise. Sir, to aro last ekta hudi dibo yate. Chief Minister wa tai la speech te bi aro apni la speech khan te bi relate kurina koise ki, you know, other departments of Nagaland should also promote planting more trees for the, you know, safeguard of the environment. Apuni bi ini apni la side pra being the president of High Court Bar Association, apuni bi ekta. With that objective, we are doing it over the years. Aru etu bhal kotha ase, environment to besi amar khan sob karne etu besi important ase. Etu para ghas tu ekjon para duita ghas lagai le bi kiman ghas hobo. Aru etu environment karne bi besi bhal hobo. Etu para moi amar laga appeal tu ase, ichha tu ase, sob manu para organization, NGO hobi, kon hobi, ghas laga tu galti nai, bhale ase. Aru jiman ghas lagabo iman bhal. Amar khan jaga bi bhal hobo, sabole bi, aru environment karne bi etu besi bhal ase. To ghas lagabole to sob manu para para tak encourage koribo lage bole to amar laga ichha. Thank you so much, sir. Love coffee? Why not build a career around it? Join Eagle Crest and get 100% placement assistance with brands like Roast Coffee Roastery, Peet's Coffee, and more overseas. Learn espresso extraction, latte art, machine handling, and customer service. Eagle Crest, brewing careers, one cup at a time.